Mwaswera bwanji madzulo ano ndi nthawi yomwe pasani za nyengo. Malipoti a mvula anabwera kuchokera maboma awiri monga Karonga komanso ku Chitipa ya mphamvu inagwa kasantha Karonga ya mlingo wa 54 mm, Kusongwe 4640 kuiponga, Kapolo 22 yochepa inagwa ku Maulambo komanso Musumbe ku Chitipa ya mlingo wa 4 mm. Ndipo lembe nkozizira kupitirira kumabe kuzira pang'ono siku uno ndi mmawa mvula izigwa madera ochepa makamaka igayo kumpoto ndo mayo kumasana kuzatentha ndithu madera ambiri a mdziko muno. Izikhe yomwe ifa mdziko muno landira mphepo zomubwesa nyontho machochepa kumayika mu nyanja ya India fika madera ambiri kuno kwathu kulimbisa nyengo ya mvula madera makamaka igayo kumpoto komabe madera ambiri igayo pakati ndi kumwera kwa dziko lino kuzikhala kopanda mitambo. Oro usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo yochepa madera kumpoto ndi mvula madera monga Karonga komanso ku Chitipa kumokhala kopanda mitambo madera ambiri agayo pakati komanso kumwera kwa dziko lino. Mawa kuzafunda ndithu ndi matigowa 21 madera ambiri amphere mwa nyanja 20 kwa Ngabu ndi kunsanje kuzazizira ndi matigowa 15 kuzomba ku Blantyre ku Phalombe ku Longwe ku Mchinji ku Kasungu ndi madikala za Tsikongwe ya 16 ku Nzuzu komanso ku Lumphi. Lembengo wa mvula mawa madera makamaka amphere mwa nyanja komanso igayo kumpoto monga Karonga Mkhata Bay kulikoma komanso ku Chitipa kumazakhala kwa dzuwa madera ambiri agayo pakati ndi kumwera kwa dziko lino. Ndipo mawa chakumasana kuzatentha ndithu ndi matigowa 32 madera ochuluka amphere mwa nyanja 33 kwa Ngabu ndi kunsanje kuzangofunda pang'ono ndi matigowa 27 ku Nzuzu komanso ku Lumphi. Dzuwa lizapitirira mawa chakumasana madera ochuluka agayo kumwera chigawo chapakati phere mwa nyanja mitambo yapo ndi apo sephera kuoneka madera ena komabe yochuluka isone madera igayo kumpoto monga ku Karonga komanso ku Chitipa. Kucha uno lachisanu kuzakhala kwa mvula ndithu madera makamaka igayo kumpoto monga ku Karonga komabe soneka dzuwa madera ambiri monga kudedza Phalombe komanso ku Nkhotakota. Pale pano zayengo zomwezi sikwabwino.